Iyako engka tau, engka inrenna namitau ko de nulle waja ina mate, maka suroi baca iya salawa'e. Kalau dia mengamalkan, engka wita korona cata makkeda 112. Engka to makkeda 122. Ada dua versi. 112, engka to pakai 122. Tapi melomo pada salawat Jibril. Cuma dia langsung ke Nabi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud, ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalatu wassalamu bi adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an bi izzatillah. Yang kami muliakan, kami ta'zimi para alim, para ulama, para masyayikh, para asatiz dan asatizah. Terkhusus kita muliakan bersama alena to malebbita Bapak Anggota DPRD Kabupaten Wajo, juga selaku dibaiat mewakili Ketua Panitia Pelaksana. Yang kami muliakan, kami takzimi para pejabat pemerintah yang sempat hadir, terkhusus pula sahabat kami selaku Imam Masjid Nurul Asadiyah Calacu yang sekaligus tadi membacakan ayat suci Al-Quran. Sininna tomatoa malebbiku maneng, kuetopa seluruh jamaah, ibu-ibu majelis taklim yang saya tidak bisa sebutkan satu persatu, terkhusus sohibul hajat, sohibul bait, seluruh pengurus Yayasan Nurul Asadiyah Calacu. Alhamdulillah, kita bersyukur pada malam hari ini berdiri masjid yang sangat megah. Itu adalah andil kita semua. Mammagi-magi napabbarakkai Puang Allah Ta'ala ya onrotta, insyaallah. Jamaah maulid yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, tungka-tungka taungnge narekko tamai bulan Rabiul Awal, engkaki peringatiwi kelahiranna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liwe eganna tau jaji okko lino, riolo de'napa najaji ale malebbina Nabitta. Bahkan masih jutaan umat manusia yang lahir setelah Rasulullah. Tapi Nabitta adalah nabi iya engka iperingati esso ajajiangenna, bulan kelahirannya. Nasaba iyaro idi umma sellengnge, dua memettomi agaga parellu mala ipuminasa sarekkoammengngi napasiruntuki Puang Allah Ta'ala. Ussuri munri. Yang pertama adalah rahmat, yarega to makkeda pammase. Yang kedua adalah syafaat. Yang syafaat engka keistimewaan yalengngi Nabitta, mampu memberi syafaat untuk umatnya. Jaji, tania to tu bawang syafaatna Nabitta. Al-Quran juga ada akan memberikan syafaat. Ulama atau panrita wallie akan memberikan syafaat. Anak perempuan juga akan memberikan syafaat. Tapi ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dijanjikan oleh Allah, "Wassarafa wad darajata aliyata rafi'a wa ba'su maqaman mahmudan alladzi wa'adta innaka la tukhliful mi'ad." Iyaro sitongenna Nabitta yalengngi keistimewaan okko Puang Allah Ta'ala, wedding natulung umma'na okko sori monri. Jadi, narampei Puang Allah Ta'ala ri lalenna siddi hadis qudsi, makkeda engka tau matu okko sori monri, de nirisseng okko Puang Allah Ta'ala. Tapi makkedai Nabitta, "Ummakku iyaro Puang." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Iyako ummakmu Muhammad, maka masukkan dia ke dalam surga dengan syafaatmu." Tapi engka to tau de nissengngi Nabitta. Naekiya Allah mengetahuinya. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Atakku iyaro Muhammad." Maka Allah memasukkan ke dalam surga melalui rahmatnya. Jaji dua passaleng tu, nomoro siddi pammase, hak prerogatifna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah syafaat, iyanaritu keistimewaan yalengngi Nabitta, wedding napassalama umma'na. Aga passabareng? Namakamo ega nabi nennia suro nautusu Puang Allah Ta'ala ko lino. Tapi magi na Nabitta na yaleng keistimewaan khusus. Nasaba dari semua, pole ri sininna nabie nennia suroe, Nabitta bawang mappunnai hak otoritas ibadah yang disandarkan kepadanya. Kega yaseng hak otoritas ibadah? Iyako Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Ibrahim, de'gaga parenta polokko Puang Allah Ta'ala kemudian diberikan wewenang kepada Nabi. Bettuanna yalengngi wewenang penuh, makkeda alena punna keistimewaan okoro. De' napada Nabitta. Makanya semua ibadah itu ada turunannya. Wajib engka sunnah, sempajang engka sempajang sunnah, puasa wajib engka puasa sunnah, zakat wajib ada sedekah sunnah, haji wajib ada umrah sunnah, syahadat wajib, kemudian ada salawat yang sunnah. Magi nengka ibadah sunnah, ibadah wajib? Ibadah wajib jalur pammase, ibadah sunnah ada jalur syafaat. Iyanaro ipappenangkurangi Nabitta atau diberikan hak otoritas kepada Rasulullah. Tapi sitongenna iyaro parenta, parentana mato Puang Allah Ta'ala. Cuma kenapa dikatakan sunnah? Karena itu hadiah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. De' napada nabi-nabi maddioloe, yako parentana Puang Allah Ta'ala itu perintah langsung. De'gaga yaseng wajib, sunnah, tidak ada. Pokoknya semua perintah harus dilakukan. Untuk umatna Nabitta tidak. Iyana ibadah sunnah we, narekko meloki lolongeng syafaat, iyanaro tapakanjaki. Makkedai Nabitta, niga melo sibawa iya okko ilalenna suruga, maka perbanyak sujudmu. Pasti itu adalah sholat sunnah, bukan sholat fardu. Apa de'na mungkin itambai sempajang parellue. Tapi ya sempajang sunnah bisa dilaksanakan banyak. Maka ga rupanna sempajang sunnah. Idi mani bawang kega meta jama. Tapi usahakangi engka weddingi pannennungeng. Apa iya tu ko sempajang sunnah i ranking, engka tau panrita makkeda ranking pertama ko sempajang sunnah adalah sholat sunnah witir. Sempajang sunnah witir, kaminang matanre tu iyaro. Nasaba magai, makkeda nigi-nigi tau mawittiri, maka orang itu adalah termasuk kekasih Allah. Jadi, iyako meki mancaji walli, awittiriki. Iya. Makanya Nabitta tu makkeda aja lalo na de tu mawittiri walau rakaatan, namo mani sirakang. Sering saya sampaikan, makkeda tapura massempajang parellu issa, tassempajang sunna. Iya ko de' to terbiasa moto massempajang tahajud, assempajang witiri memenni. Usahakan kita sudah berwitir kemudian tidur. Tapi ko de' noko masigi tajama, ko bolata, tapi tausahakan ya witiriki. Bahkan ko motoki, na de' topa natama bas subue, de' topa nabattai ko subui. Engka mopa kesempatan, awitiriki namo mani sirakang. Iya. Ko tanggai makkeda ko jamai tellung raka de'na nagenna wattue, sirakanna tajama. Saking pentingnya itu witir. Bahkan engka tau panrita makkeda iyaro witiri e wajib. Hanya Imam Abu Hanifah mengatakan bahwa witir itu adalah wajib, bukan sunnah. Ulama lain mengatakan sunnah. Jadi upasengi sekali lagi, iya ko irengkingi sempajang sunnae, engka tau panrita mala kesimpulan makkeda, yasei sempajang sunna witiri e, ko sempajang sunna. Engka to tau panrita tania iyaro naita, makkeda masing-masing keistimewaannya aga ibutuhkan. Nah, iyanatu ampai, iya ko teppae madodong, madodong-dodong i teppae, sempajang sunna mutlak. Sempajang sunna mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa ibadah terbaik adalah sholat. Ibadah terbaik. Makkeda sempajang. Tapi iya ko meloki mappakacawe ale lao ri Puang Allah Ta'ala. Cuma engka to tau panrita makkeda de, ibadah terbaik apa yang menjadi kekuranganmu. Kegana yaseng. Iya ko iyaro kekurangatta masekke, maka ibadah terbaik adalah dermawan. Iya ko paccai-cairangi, ibadah terbaik adalah menahan emosi. Ega makkiro. Iya ko makuttuki massempajang subuh, maka ibadah terbaik, usahakangi massempajang subuh ki tepat pada waktunya. Jadi kega yaseng ibadah terbaik, mana yang paling berat kita lakukan. Nah. Jadi pasti engka tu, Pak, Bu. Engka tau masekke, engka tau makkeda iya, iya sempajang marejjing ujama. Engka to tau de nulle tahang emosinna. Mudah marah. Jadi tasappani iyaro kega kaminang marejjing, iyanaro. Makanya ko makkutana sahabat ko Nabitta makkeda, kega amala kaminang makanja, kada makkeda Nabitta, berbakti kepada kedua orang tua. Pole sisi dia makkutana, kega amala kaminang makanja, makkeda Nabitta salat pada waktunya. Pole sisi dia makkeda, kega amala kaminang makanja, makkeda berbuat baik kepada tetangga, magai. Nasaba nisseng Nabitta makkeda iyana tau tuli sisala bali bolana. Iyana engka tau tuli magala mappangewa sibawa bali bolana, maka ibadah terbaik adalah memperbaiki hubungan dalam bertetangga. Jadi tasappani, apa iya ko makkedai, ibadah terbaik adalah sholat berjamaah, manessani najama imangnge, apa jama-jamanna memang. Kan makkiro. Gitu. Jadi mana yang terberat, itulah ibadah yang terbaik. Jadi tasappai. Makanya itu mega ladda tu ko makkutani, kega amal yang paling baik. Tapi, engka tapina. Purai makkutana ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko alena pangulutta malaikat Jibril. Kasi di riwayat rampe makkutani ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam okko malaikat Jibril makkeda, "He Jibril, kega amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala?" Ye pakkutanana Nabitta lokko malaikat Jibril. Jadi Jibril natanai, makkeda, "He Jibril, kega amala, amalan apa yang paling disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala?" Makkedai malaikat Jibril, "Salawat kepadamu ya Rasulullah." Jadi, iyana salawa tu tauwe, iyanatu amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala. Makanya di bulan Rabiul Awal ini, awal pas masuk hari ini, tapegaiwi salawatta Bapak Ibu sekalian. Iya. Tapi aja tatinggalkan iyaro amalan-amalan letta, tetap mi tapajokka. Jadi iyaro salawae tausahakangi tatambaiwi. Perbanyak salawat. Wedding ko puraki massempajang, makanja je tu ko to pura mabbere selleng, posisi tahiyat tidak dirubah. Jadi badal maktubah. Posisi mattahiyat mopi, dena pada ku imangnge. Biasa merubah supaya napahangi te makkeda salatnya sudah selesai. Iyopi idi makmungnge sikanja-kanjana aja tarubai posisi tudatta. Dena pada ko imang. Idi makmungnge lebih utama aja tarubai posisi tudatta ko puraki mabbere selleng, tetap pada posisi tahayat, ko tulle mui perengi. Nasaba engka riwaya rampei makkada, salama de nabaruba posisi tudanna iyatu tae ko pura massempajang, masih pada posisi tahayat, maka sejak saat itu juga malaikat tidak akan bergeser dan ibadahnya masih terhitung sama dengan orang yang sholat. Itu. Mega apa idi purana, "Assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum," tappa massulekka. Iya. Maka cepat, ta usahakangi gare, iya ko de tulle metta ladde, usahakanni awal latihangi. Misalnya makkada 5 hari pertama, 3 menne, engka metto tu tau iyatu nakenna asam urat, de nulle tallokkongi ajena. Iya. Jadi usahakan iya, tapi iya ko maperrangi, tagangkulengengi. Kita tidak merubah posisi duduk, kemudian berzikir. Ipalettu iyatu tasabbewe, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu Akbar 33, kemudian ditutup Allahu Akbar kabira. Pura iyaro, iya ko millodongi sibawa imangnge illodonni, tapi tetap jangan merubah posisi duduk. Pura matu, tabaca salawa'e akka 100. Tabaca salawat ke 100. Jadi salawat aga nibaca, iya kaminang maponco'e, sallallahu ala Muhammad. Iya. Pak de to kapa ga tau sengka mega inrenna di. De to gaga tau sengka mega inrenna. Ha? Engka ga ko engka inrenna? Engka ya? Iya. Iyaro salawat, Pak Bu, sitongenna makanja narekko betul-betul ipasibettui akkattana ko ibacai. Iyanatu naseng tau panritae makkeda salawat lettu. Makkeda sallallahu ala Muhammad. Jadi sallallahu, Puang Allah Ta'ala ingerang. Yako makkedaki ala, ipahadere'i nabitta, nappaki makkeda Muhammad. Jadi ero paringerrangnge dua nonroi lao. Puang Allah Ta'ala nabitta, Puang Allah Ta'ala nabitta. Ibacai sallallahu ala Muhammad. Tapi engka tau panrita pahakiki, naoki okko salah siddi kitta'na sebagai amalan, makkada, iyako engka tau, engka inrenna namitau ko de nulle waja ina mate, maka suroi baca iya salawa'e. Kalau dia mengamalkan, engka wita korona catat makkada 112. Engka to makkada 122. Ada dua versi. 112, engka to pakai 122. Tapi melomo pada salawat Jibril. Cuma dia langsung ke Nabi. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Tapalani. Lo ulangi pemeng. Sallallahu alaika ya Rasulullah. Engka makkada 112, engka to makkada 122. Idi mani kegaro melo tonroi bacai. Karena itu dibaca setiap selesai sholat fardu, tapi iya ko de tulle pattungkeki sempajang parellue dua na wettu. Okkoi assara'e sibawa okko subue. Jadi dua wettu, sesudah sholat asar dan sesudah sholat subuh. Ibacai, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iparewa lokkui nabitta. Iya. Tapalani kapang di? Iya. Iya ko salawat Jibril, langsung tu, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Iyopu iyonnae de napake okko Muhammad, maka de, "Sallallahu alaika ya Rasulullah." Iya. Jadi, mudah-mudahan tapalani apa kasiage du pakkoling. Tapi aja tarubai posisi tudatta ko puraki massempajang assara sibawa pura massempajang subuh. Apa sitongenna ko tu engka dua amalan magampang ipigau. Yang pertama adalah salawat, idi manionna meki pake salawat Jibril lo, sallallahu ala Muhammad atau sallallahu alaika ya Rasulullah. Kemudian dibaca ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu itu 129. 129. Isesai eppa taseddewe tu ko tasedde siratue, ko makkalu iciceng, nappa ipaluppa siddi, sesai eppa. Atau biasa dilangkahi langsung empat. Itu 129. Aja nalebbi ero. Aja tapagennai 130 atau 133. Aja. Kenapa 129? Karena itu adalah jumlah a'dadi namanya. Iyaro lapalanna ya Latifu, narekko laihitungi, maka nanti kalau kelipatan besarnya itu 129. Jadi makkiro ampai tau panrita pahikmae, nasuroki tau panrita yang pernah menghitung, yang ulama hitung-hitungan itu. Engka metto yaseng jumlah ada. Engka metto yaseng jumlah a'dadi itu kan begini. Alif satu, ba dua, ta tiga. Begitu. Jadi alif satu, ba. Jadi kalau dikali 10 berarti alif itu 10. Nah, kalau dibaca ya Latifu, kalau dikumpul itu, itu 129. Iyanatu nakkeda 129 itu bila jumlah a'dadi namanya. Jumlatul hikmahnya. Jadi iyaro nakkeda aja mupalebbi, aja mupakurangi. Itu sehingga ada hitung-hitungan. Makkiro. Jadi maka tega Pak Bu sikiri wa diamalkan. Tapi untuk bulan ini perbanyak salawat tadi itu. Tapi salawat kaminang sukku e naseng Nabitta, salawat Ibrahimiyah. De nagaccau sukku iya tu. Apa itu Bukhari Muslim. Hadisana. Nabitta na sendiri makkeda, ketika sahabat bertanya, "Kega salawat kaminang sukku ya Rasulullah?" Maka Nabi membaca salawat Ibrahimiyah. Iyanatu nakkeda tau panrita, iya ko to melo matinro, ibaca iya kaciceng. Baca itu disunnahkan. Yang kedua, ko meloki millau doang, makanja ko ibaca yang kedua. Jadi salawat Ibrahimiyah ibaca yang kedua, nappa tu millau doang. Yalai pabbukka paddoangeng. Jadi baca ro salawatna ro. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala ali sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Jadi sitongenna narekko to melo millau doang makanja ko ibacai akkadua. Iya ko to melo matinro ibacai akkaciceng, itu disunnahkan. Itu salawat Ibrahimiyah. Iya niko de makkedaki malampe ladde, iyanaro Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Iyanaro maggalomba ladde sedding. Jangan kasih eho, aja takkalingi eho. Satu, ya. Kemudian, iyako makkedaka ona iyako salawa, apa iyatu salawa e, Pak, makkedai tau panrita sepakat itu makkeda engka istighfar ilalenna. Tapi tanniami di istighfar malaika e. Iya kan? Isa'na salawa itu engka istighfarna, tapi malaika e mi istighfar tania idi. Jaji malaika e mangillau addampengengngi okki olona Puang Allah Ta'ala. Jadi ko makkedaki Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Puang Allah Ta'ala wala iyatu ibacai onna akka 10, tapi aga nawalakangi, tania salawa, tapi pammase. Namakkedai tau panritae, ciddimi pammase nalekko Puang Allah Ta'ala, genna'ni mupake salama lino akhera, apalagi na 10. Iyanatu ampai makkeda amala kaminang napuji Puang Allah Ta'ala pole ri atanna adalah bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi iyanaro tapegai Pak Bu, salawat ko tudang-tudangi, jokka-jokkaki, tabaca ero. Kemudian, malaika'e onnaro ka Puang Allah Ta'ala. Malaika'e massalawat tollo ko ridi. Tapi salawatna malaika'e tania Allahumma salli ala ummati Muhammad, tania. Aga pale? Mangillau doangngi okko olona Puang Allah Ta'ala, dia memohon kepada Allah supaya dosana iyaro tau massalawa'e engkai laisussui okko Puang Allah Ta'ala, diampuni. Iyanaro yaseng makkeda to panrita, iyatu salawa'e engka istighfar isa'na. Tapi tenniami di istighfar, niga pale? Malaika'e millau addampengengngi okko yolona Puang Allah Ta'ala. Jaji niga tau melo ilo addampeng, malaika'e melo millau doangengngi supaya ileggai dosana, ya addampengi dosana, ya salawa'ni lokko Nabitta. Iyanatu tujuanna. Kemudian, engka mopa. Jadi itu salawa'e kae makkiro jalurna. Puang Allah Ta'ala pammase, lari lokkui malaika'e permohonan ampun. Engka mopa ciddi. Makkedai Nabitta, iyako engka tau massalawa lokko ria, engka malaika mantara iyatu salawa'e ke kuburanku. Jadi engka malaika mantara iyatu salawa'e lokko Nabitta. Jadi iyatu salawa'e, Pak, ko to massalawa cica langsung tellu. Nomoro siddi pammase lokko Puang Allah Ta'ala, pole ko Puang Allah Ta'ala, illau addampengeng pole ko malaika lokko ridi, kemudian yang ketiga, nanti jalur syafaat pole ko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka ciddi wenni naseng Nabitta, salawat tidak diantar. Ada satu malam itu tidak diantar salawat. Degaga malaika mantarai salawat. Karena saya yang langsung mendengarkan kata Nabi. Kega wettu? Itu di setiap malam Jumat. Jaji wettu massalawa kaminang makanja wenni Juma. Apa iya ko wenni Jumai, tania malaika e mantarai salawat talokko Nabitta. Tapi Nabitta langsung mangkalingai dan dia langsung menerima salawat dari setiap umatnya yang bersalawat kepadanya. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, amala kaminang makessing ko Jumai, massalawa. Bahkan najanciki Nabitta, engka hadis 10 kali Pangulutta Aisyah, siapa yang bersalawat kepada Rasulullah 100 kali setiap malam Jumat, maka pasti dia mendapatkan syafaat baginda Rasulullah. Jadi ko meki lolongeng syafaat, iyanaro tabaca akkasiratumo, tapi wenni Juma. Jadi wenni Juma, setiap malam Jumat kita baca salawat 100 kali kepada Rasulullah. Sembarang, salawat agi-agi tabaca. Meki geppake sallallahu ala Muhammad. Cuma iyaro, ko kui pattareka itu, pattareka e. Makkeda iya ko to massalawat Jibril, laibukkai jolo dengan membaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nappa to massalawa. Ibaca sallallahu ala Muhammad, iya ko gangka sisebbu ibaca nappa ki paja, itutu'ni aga pattutu'na, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Nah, iyaro pattutu'na. Jadi bukkai jolo dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, nappa ibaca matteru tu, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nanti selesai baru ditutup sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi dibuka dan ditutup. Ini mani. Siaga, tapi iya ko siratu tulle baca siratu nah. Iya ko tulle pagenne sisebbu, sisebbu setiap selesai sholat fardu. Apa iya ko sisebbu itu 11 menne. Iya ko sholawat Jibril itu sisebbu 11 menne. Itu sallallahu ala Muhammad, tapi itaro malessi. Iya ko lamba-lamba ki cede 17 menne. De to na metta. Edo? Metta mui ko ma-HP ki na iya ko massalawa ki, insyaallah. Jadi barakkana iyaro salawae. Na nigi-nigi tau mega salawatna lao ri Nabitta, iyanatu tau matu maupa, Pak, ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iya. Apa iyaro na salawae manci passussu dosa toi? Apa itu yasengnge passussu dosa, Pak, makega? Termasuk lasa passussu dosa. Iya ko nakennaki lasa. Nakennaki paccoba passussu dosa. Namu iya tu tasabbewe subhanallah, alhamdulillah, Allahu Akbar, 33 passussu dosa to. Iya tu la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Akka 10 ko mangaribi, akka 10 ko subui, passussu dosa to. Engka to narampe tau panritae, haddesa, haddesa seye. Narampe lalenna siddi kitta'na, tasebbena malaika'e. Iya ku ibaca iyaro makkedai Nabitta, namo pada eganna busawae ko tasi'e dosae, engka toi naddampengi Puang Allah Ta'ala. Jadi makkedai Nabitta, nigi-nigi baca tasabbena malaikat Jibril, ina terkhusus ya, tania sikirina. Iya ko sikirina tu subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Iya tu sikirina malaikat, tasapi angka tasabbena tu, tasbihnya malaikat. Iyaro makanja ibaca ro, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati war ruh. Iyaro ibaca. Jadi akkatellu ipakkoling, tapalani. Nah, iya, akkatellu ipakkoling makkedai Nabitta, iya ko nabacai tauwe iye tasabbena malaikaewe, namo pada ganna busawae ko tasie dosana, angka tina dampengi Puang Allah Ta'ala. Jaji maponco ya, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhanal hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Cicapi upakkoling ya. Subhana, makanya disebut tasbih. Subhana zil mulki wal malakut. Subhana zil izzati wal jabarut. Subhanal hayyil ladzi la yamut. Subuhun kudusun rabbul malaikati war ruh. Iya. Insyaallah, mudah-mudahan tapalai. Engka murrakangi. Iya. Iya kokkui tareka itu, Pak Bu. Akka 77 ibaca. Ko pattareka, akka 77 ibaca. Itu untuk salah satu jalur pintu kasyaf. Ko pattareka. Jadi, yamiko passusu dosa, itu dibaca tiga kali. Katellumui baca. Iya. Ditasabbena malaikat ya, itu tasbihnya malaikat Jibril khusus itu. Iya. Jadi, tabaca yaro, amalkan. Iya. Akkatellui pakkoling. Jadi, ko ibaca itu, subhana zil mulki wal malakut, subhana zil izzati wal jabarut, subhana hayyil ladzi la yamut, subuhun kudusun rabbul malaikati war ruh. Iya, maponcomi. Iya. Ya, miko de tapala itu nama lampe. Iya. Kemudian, salawat, kemudian naonna ro walengngi tasebbe. Tapi engka totu aga-aga nappagurung atau panrita berkaitan dengan lokko ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda iyaro Nabitta sitongenna kan nur, cahaya. Sitongenna je tu, Pak, iyatu isappai tegere, al-wudu'u nur, iyatu jenne'e cahaya, as-salatu nur, iyatu sempajangnge cahaya, az-zikru nur, iyatu sikkiri'e cahaya, al-ilmu nur, iyatu paddissengengnge cahaya, wal malaikatu nur, iyatu malaika'e cahaya, nurun Muhammad, iyatu Nabitta cahaya, Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur, sitongenna Puang Allah Ta'ala tu cahaya. Jadi sitongenna tu al-ilmu, al-wudu'un, az-zikru, as-shalah, cahaya maneng. Iya naonna cahayaewe melo ipassiddi. Apa iya nassiddi naiya cahayaewe, iyanatu tanranna tau ise suruga. Makanya di dalam Al-Quran disebutkan itu bagian depan, kiri kanan itu bercahaya. Tapi iya tosi tu dosae kegelapan. Jadi iyanatu ampai, intu anak-anakku yang masih sekolah di Nurul Asadiyah ini, upasengi siddi pappaseng pole ko tau panrita ya katani massai, makkada aja lalo mattuntu paddissengeng narekko dega jenne. Iya. Itu pesanna tau panrita itu. Jangan pernah mengambil ilmu kecuali dalam keadaan ada wudu. Nasaba magai, al-wudu'u nurun, al-ilmu nurun. De na mungkin maccahaya tu paddissengengnge narekko de nako cahaya mutaro. Makanya setiap orang yang menuntut ilmu itu ko batali jennena, lo majjenne sija. Makanya dalam di kitab Ta'limut Ta'lim itu ada orang ketika dia sekolah, wattuna massikola maccaladda. Tapi magi na selesai massikola, paddissengenna de nappagurungngi ko masyarakat untuk alenami, karena ternyata dalam belajarnya dia tidak berwudu. Tapi engka to anak-anak bodoh, de macca. Bettuanna maka kunru. Iya ko engka gaga podangi maka tanaula dalle toko napalai. Tapi setiap dia mau belajar, dia berwudu. Ternyata anak inilah yang ilmunya dipakai di masyarakat. Magai, nasaba mancaji suloi. Engkana tamani onna kan, al ilmu nurun. Tapi engkai nurna nabitta. Na degaga cau tanre itu cahayana nabitta. Nurun Muhammad. Engka nengka alena pangulutta Aisyah, majjai pake lantera, natakko taddenna i jarunna, napedde iyaro lantera, pedde iyaro pajjennangengngero, nataddenna i jarunna, de nulle runtui. Magi nengka nabitta tama kamara'e koro, pas itu masuk Rasulullah, langsung bercahaya. Nasaba iyatu nabitta bercahaya, maccahaya memang to. Dan itu nampak oleh kasat mata. Langsung naita jarunna. Nalai, nappa cenga, nappa makkutana, "Cahaya apa ini ya Rasulullah?" Makke nabitta, "Inilah nur yang diberi Allah kepadaku." Iya. Jadi, iyatu nakkadate nurun Muhammad. Jadi, siangka memang tu itu, walaupun dia kan yang pertama diciptakan. "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Telah datang dari Tuhanmu cahaya, nur, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi, sitonganna tu Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama datang itu adalah nurnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyatu nakkada tau panrita, "Pole ko manemmoki je tu cahayana nabitta, sininna sewwa-sewwai pancaji, pole ko manengi nurna nabitta tu." Jadi, iyatu nakkada, de tu gaga agaga makkasolang narekko nurna mo nabitta. Jadi, itu tau megai salawatna, engka gaga menanre na salawaki, insyaallah. Aja mota maselang. Engka anre napalenna te takkeda, nakenna ka ya kolesterol, nakenna ka tekanan, na bembe napalenna te tanre moi, tapi tabacangi salawat. Tabacangi salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Iya ko papa guruna tau matoatta riolo maponco bacana, makkada bammi, polokkui nuru Muhammad ipancaji bembe, polokku matokka nuru Muhammad ipancaji, tamako musiruntu nurna nabitta moncaji pabbura. Nappa mabbismillah, nappa naimmau, namma inabacangi salawat, nappa makkada dena namarigaga. Tapi aja tanre lima penne. Iya. Iyanatu nengka makkada alai pabbura. Iyanatu namassu. Ya, maponco, saya pakai itu, Pak Bu. Saya pakai itu. Iyanatu nakkada bacangi salawat. Iya itu. Tapi iyaro wita pappagurunna atau panrita, nasuroki mimmaui. Immaui jolo, bacangi salawat, nappa yemma. Iyanatu nakkada alai alusu'na, nappa muanre kassara'na. Ah, itu maksudna. Jadi, kan makkiro. Apa depa dirulle idi macceri nabitta manre, akka 40 nakemai agagae ko manre nappa nemma. Iya. Engka sahaba makkeda, "Iyaro ko makkeme nabitta lollo sikkiri. Besaki gai di manre ka 40 takkemai nappa temma." Iyami maega naoporo lo kiri, naoporo lo kanan, sula matanna labani. Apalagi ko anu mapella de, nabalai. Iya. Jadi itu obatnya sebenarnya supaya lambung tidak tersiksa. Iya, makkometiro, Pak. Makanya di dalam penjelasan-penjelasan ulama-ulama kita yang concern dunia kesehatan memang, apalagi makkokkoe terbuka media, agguru muki matteru. Pak, itu di pacceramae kadang sedikit waktu belajar. Iya. Saya itu kadang kalau jalan singgah di anu kemudian membaca. Iya. Dena siaga wettu ipake onroi magguru. Dena pada di santai magae, ya itu penting. Tapi selalu belajar. Kemudian engka tau pasangengi. Iya ko paddissengeng, ialah taniakan memangi untuk memberi manfaat. Iya, maka tega, Pak, nia e parellu. Pada mina rekko engka barang berharga ko bolae, aga senna, aga je, tania barang berharga yasengi, bangsana kawali. Biasa tu to panrita taro ko tu, dua tellu to panrita ya gurukku wonroi, engka maneng, biasa tattellu tattereppa kawalinna, biasa lo pura, maje nangka koi parakai, Pak Kiai nasai de, masikiri ya na. Jaji iyaro ko nakkatenni iyaro naniaka memetto. Iya gaga upabbiring utaro, Pong, mammagi-magi narekko engka musu agama nengka wedding upake mewaiwi agamamu, Pong. Nappa napalenna. Aga bettuangenna, de napaja massikkiri tu tega millau doangekko. Nasaba muniaka mematti untuk mewaiwi agamana Puang Allah Ta'ala. Iya upomi makkeda mei pake lo kata Lagai, degaga gunana iyatu. Iyanatu nakkeda tau panrita, passikkiri iyaro gagaero. Iyanatu namaega pake tu, Pak, makkeda sikkiri tennaleppakang lillah, sikkiri tenna, degaga. Kega yaseng sikkiri tennaleppakang lillah? Bettuanganna de nakedo lillah na to massikkiri. Makkeda paringerra kapang, tania to. Oke. Iyanatu nakkeda engka tu hakikatna yasengnge sikkiri, de naleppakangngi lillah, de nacore, kega yaseng. Iyaro sikkiri nasengnge de naleppakangngi lillah tu pattareka rioloe makkuye. Pada ronna makkeda massempajang issaki. Taniaka memanni massempajang subuh. Suju paccappurengngi to. Taniaka memanni pasisumpungngi untuk moto massempajang subuh matu. Jadi iyaro watakkaleta de napaja massikkiri. Namo de tassikkiri. De nagaga lapala naleppakang lillah, tapi iyaro watakkalewe pura ipanguju memettoni untuk massompa, massempajang ko subui. Jaji nariaseng sikkiri de naleppakangngi lillah, nasaba de gaga ibaca, tapi setiap langkah terhitung ibadah, nasaba kita menuju kepada ibadah. Iyanaro namo mateki, namate itu isempajang. Iyanatu namaderi urampe makkeda, "Iya ko meki lo Juppandang, meki massempajang subuh ki okko masigi e barana, na meki lo Juppandang." Taniaka memanni ko massempajang subuh ki makkeda, "Okko ka matu massempajang loro." Barana makkeda meka lo Juppandang, dari nadapi ka loro matu okko Mangkoso, okko Berru. Taniaka memanni, insya Allah matu okko ka Berru massempajang loro. Iya ko jokka kita kecelakaan okko Sidrap, natamate, nai Puang Allah Ta'ala, natanai babi malaika, na pole kenri, na kenri melo lo, nasa pole okki Masjid Nurul Asadia Calacu massempajang subuh, melo illo massempajang loro ko Mangkoso. Sempajang nasalai, sempajang nangujui, maka desa suruga iye. Iyana tiasa temmassikkiri, nekke allalengenna mancaji sikkiri. Nah. Dega baca iyaro, Pak. Mappasisumpumi bawang na to jokka. Iya, iya. Tapakemu iyaro to? Aja na iyaro ko to melo jokka makkeda kenroki matu leppa manre. Ah, nangka tau jokka anre na bina urusu. Iya, kamega makkoro. Tapi de to kata sengka makkoro di. Weh, rogi ladaki tu, Pak Bu, rogi ladaki. Eganna tu allalengeng degaga nilainna he. Iya, tapasisumpuni matteru. Iyana, iya matotu naseng sempajang teppettu. Iyanatu nakkeda namoja tu ya dewa sikiri na masikiri mato watakkaleku. Sininna watakkaleku masikiri maneng. Apa purani upassikiri, nappa ka jokka. Iyanaro namassu. Sikiri de naleppakangngi lillah. Nasaba de nannenna nancaji sikiri, apalagi ko massikirini, pede tattambai. Iyanatu nakkeda, namo massikiri ko de to mulle kalaka. Nah, iyanatu namassu. Nasaba magai, pura upassikkiri watakkaleku untuk matteja wettu. Ah, iyanaro tapake ro, Pak. Aja na ko meki jokka na warung mi tuli yurusu. Mega tau, terutama pangumrah. Ena melo jokka aja takkeda koki bantu leppa manre we aja. Takkedaki okkoki jokka mastarki, massempajang subuh ki jo atau massempajang sunat duha ki jolo. Selesai sholat sunat duha, insyaallah, okkoki matu anu leppa massempajang loro. Iya ko takko kecelakaangi, tette'ki selamat nasaba mage kita menuju ke sholat. Jadi siaga belana allalengeng talaui, maka itu tetap terhitung ibadah. Siaccennena banna otoe, ilegga dosae, ipatarakka darajae. Iyanatu tau maupa ladda. Iyami ko makkeda ko ki matu leppa manre. Iyana mate ni tania ko malaika, Puang Allah Ta'ala makkutana ko malaika na kera kenri melo, makkeda melo illo berru manre. Jadi kan akhirnya, makana bela melo manre. Jadi iya, tapahang ya? Itulah sehingga kenapa kita dibutuhkan, diminta untuk memperbaiki niat. Ah, iyaro. Tapake ya. Sisambung maneng tu, tania sempajang bawang, semua. Semua. Massidekkaki, taniaka memenni. Massekkaki, taniaka memenni untuk massekka. Ye ko de nalengi dalle Puang Allah Ta'ala tau peameng, tette'i jala pahalana. Iyanatu passabareng na kita kekal di dalam surga. Padahal ibadah terbatas. Magai? Karena niat melakukan kebaikan yang selalu dibalas oleh Allah. Iya. Iyanatu nakkeda, aja tatojokka bawang. Nah, itu hakikatnya. Ini yang penting sekali saya sampaikan. Weh, sijanna macceramah. Kemudian, temana naro maulitta sebenarnya adalah cinta. Meka tanaiki, aja mota jawapi. Laleng ati na bawang, bettuanganna aja mota gora, laleng ati na bawang. Kira-kira tapuji moro Nabitta? Kita sudah cinta kepada Rasulullah? Ya, tidak usah dijawab, cukup dalam hati. Karena orang yang cinta kepada Rasulullah, pasti di setiap waktu itu dia akan mengingatnya atau mengirimkan doa. Iya. Padamu itu tomatoatta, iya ko makkedaki upoji tomatoakku, pasti setiap selesai sholat, setiap waktu kita pasti mendoakan. Iya. Iya ko puraki massempajang na de tillau doangengngi tomatoatta, itu bukan tanda bahwa kita cinta kepada orang tua. Makanya setiap selesai sholat, ingerra lalo iyaro kiringengngi Fatihah tomatoatta. Iya ko tapojiwi Nabitta, idi okko pattareka itu ipodang. Aja musalai onrong muttuda ko pura ko massempajang pajar parellu, narekko de napura mupatehai Nabitta. Kirimkan suratul Fatihah Rasulullah. Iyanatu tadi saya di awal mengatakan ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-Fatihah. Iya, ikiringeng. Iyaro Nabitta tau salama na, Pak, Bu. Pada ko engka katong, pennoni wae. Pennoni asalamakenna Nabitta. Tapi nasaba itambaiwi, megangngi tabbolloe, naiya tamae. Bettuangenna, iya ko ciceng mullo doang Nabitta salama, bacangi Fatihah, maegapi barakka'na rewe lokko ridi. Itu kuncinya. Jadi, iya bannaro tapegai, iya pe ko de na tabacangi Fatihah, salawat bawang na tapegai lokko Nabitta, insyaallah. Tanda kita cinta kepada Rasulullah. Kemudian, biasa upau tau riolo, 2 tahun lalu juga saya pernah sampaikan. Makkeda engka pesanna gurukku biasa ro, makkeda termasuk i macilaka tauwena, narekko 40 ni taung umuru'na na depa nengka nannippi siruntu Nabitta. Saya pernah dikasih tahu begitu. Termasuk orang yang celaka, narekko gennani 40 taung umuru'na, na depa nengka nannippi sekalipun, walaupun hanya sekali. Saya tidak terlalu mempermasalahkan itu, tapi kami podangi. Tausahakangngi gare ko to melo matinro. Tausahakang ya. Wedding tapamulai ya wenniwe ko depa nengka, tapamulaiwi. Alaki pakeang makanja'e. Pappada pakeangnge narekko meloki jempui Nabitta, aja na sembarang pakeang tapake matinro. Jadi maga kira-kira pakeangnge ko melo ipake jempui Nabitta? Ketika seandainya Rasulullah itu masih hidup, kita mengatakan seandainya dia masih hidup, bagaimana kira-kira ketika dia mau datang ke rumah kita, bagaimana pakaian kita yang kita pakai untuk menjenguknya, bettuangenna untuk menjemputnya. Nappa ajenneki, tapassukkui jenneta, kecuali wanita haid jangan. Ajenneki, tapassukkui jenneta, ya ko puraki majjenne, baca doa sesudah wudu. Kemudian illau doa mematokki, eh Puang, iya jennewe upakei untuk melo mewai siruntu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapake memetu tillau doa, nasaba itu jenne ma doa. Nappa liuni seakan-akan itu ikuti itu cara baringnya Rasulullah. Tapi engka tu paddoangenna, engka paddoangenna. Engka tau makkeda massalawa bawanni, pege bani salawata. Tapi sebelumnya ikiringengngi selleng Nabitta, "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah. Assalamu alaika ya Sayyidi." Apa mengirimkan salam supaya terkoneksiki, tapi mengirimkan salawat supaya kita bisa dapat syafaatnya. Jadi untuk terkoneksi lokko Nabitta, tabere selleng. "Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah." Engka tu paddoangenna, imattausaki akkalima, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim." Nappaki mabbismillah kalima. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Nappa ibaca, "Allahumma bihaqqi Muhammadin wa arini Muhammadin wajha Muhammadin halan wa malan." Itu satu kali. Nappa itutu matae, nappa illau supaya bisa Rasulullah datang menemui kita. Itu yang dibaca. Tapalani. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.